Къамел деш ю Маршо радио. Шайн протестех лаьцна бинчу видеобекаша оьгӀазбахийтина ГӀалгӀайчуьра бахархой. Малгобекан, Соьлжан кӀошташкара дайх дисина латта юхадоьхуш Нохчийчохь, Европерчу гӀаланашка гуламашка бовларе кхайкхина нохчий. Польше тховкӀело йоьхучу нохчийн блогеро Абдурахманов Тумсос шен рогӀерчу видеохула. От имени свидетелей чеченских первооткрывателей Америки и Организации освобождения Чеченской Австралии. Бекаш беш и кечйина елахь, яьлла хьовсархойн тидаме. Аудиторин гӀалгӀайн дакъа ца кхета воьлучух, жоп доьху цуьнга. 2 минотехь лаьттачу клипо сихонца вовшахтоьхна 10 000 сов хьажархо, гулйина эзарнашкахь комментареш. Масех де даьлча Абдурахмановс дӀаяьккхина видео шен YouTube-каналера, амма йисина иза Телеграмехь. КхидӀа ша кечйинчу видеохь Абдурахмановс элира, ша бинарш бекаш бу, ша гуламашка кхойкхуш вацара. Нохчийчоьне юхаделлачу лаьттанийн хьокъехь Оьрсийчохь, Европехь гӀалгӀай вовшахбетталуш хьийзара, дийцаре дилла воллуш вара аьлла. И акцеш хьашт доцуш гӀиттайо боху блогеро. Абдурахмановс бекаш бойла гуш дан а ду шен махкахошна йоцуш йолу хьукматийн цӀарах къамел дарца. Нохчийн дуьне, Америка схьайиллинчийн тешаш, нохчийн Австрали мукъаяккхархой. ХӀетте а оьгӀазбахана видеон Европерчу гӀаланашкахь гуламаш бан кечлуш лела гӀалгӀайн жигархой, ГӀалгӀайчуьра бахархой. Шайна луьйш ву Абдурахманов. Воьлу шайна тӀехь. Бакъонехьа къомо гаттийна къийсам Ӏеш бо аьлла хета оппоненташна. ГӀалгӀайчуьра «Яблоко» партин декъан куьйгалхочун Муцольгов Руслангарехь даьӀахкаш тӀехь хелхавуьйлу Абдурахманов Тумсо. Иза даьӀахкаш тӀехь хелхавийлар ду. Провокацина арахецна видео ю, гӀалгӀайн жигархой тӀетаьӀӀина лоьцу, царна хӀусамехь хьоьжуш, уьш кхеле ийзочу деношкахь. Доьлучохь дац тхо тахана. Нохчийн, гӀалгӀашна юкъахь цим тийсар ду иза. Амма ца хета суна вай къаьмнашна юкъахь дов даьлла аьлла. Регионерчу Ӏедало лелориг бен дац оха далхориг, элира политико Кавказ.Реалиига. Абдурахмановн видео, иза тӀехь йолчу меттиган адрес вуно сиха дӀасадаржина гӀалгӀайн пабликаш, чаташ, мессенджераш. Тумсона ца моьттура шега хьовсучарна оццул чӀогӀа новкъа догӀур ду ша бекаш беш аьлларг. Ютуберчу комментаторша бехк буьллу оцу кепехь бекаш барна. Тумсо, ма хьашт доцуш хьейой тема. Кадыров вийца, и ю хьуна хьан тема. Гарехь нах хьайга хьийса боьлча, куралло корта хьовзийна хьан, ма эккхийта гӀурт. Дика дара и болх Кремлой, Роснефтой бойтуш бацахьара. Вайна юкъахь диса дезаш дара дерриг а. Я Евкуровн, я Кадыровн карахь дац иза, Кремль йоцу балхана тӀехьа лаьтташ. Кеп-кепара хадабо мах интернетехь. Дозанаш дийца дахаро вежараллехь деха ши къам вовшашца эгӀош лаьтта аьлла хета дукха нахана. Хуьлуш лаьттачех со кӀезиг кхета. Хьенан латта, хьенан дозанаш. Буьзина шаьш кхин хӀун дийр дара те бохуш хьаькамаш хьийза, ткъа дар-дацар вайна юкъахь лела. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Ма ловзадайта шаьш. Хила кхетаме. Дайх тера лела. ХӀун ду вайна юкъахь декъа даккха? Эрна ма ца олу, ма лела лаьтта тӀехула тӀех кур. Оцу лаьтта дерза дезаш ду шуна вай. Дала собар лойла кхетам чохь мел волчунна.